Thantlang khua ah tuah dingmi a kum 22nak Chin Miphun Ni ah Ishikawa company ngeitu Pi Ngun Thluai Cin khuang an cawi lai. Khuangcawi dingmi Pi Ngun Thluai Cin a pasal hi Japan miphun a si i an chungkhar in Japan ah khua a sami an si. Asinain Chinram ṭhanchonak caah Myanmar ram le Chinram ah rian tampi a ṭuanmi an si. Ka min cu Ngun Thluai Cin si. Vai ka company cu vai Ishikawa family hi Hakha a thar in tukum atu hotel kan thok nak in Ishikawa in kan dir. Lolo se cu atu inn kong he pat zong siseh cun Chin myo ta nih khuangcawi ding in Hakha ka phanh lio si. Aw keimah cu vei kha a luan cimi kum thum ah hin Thlantlang nih kan in cawi la an rak ka ti bal nain ka tlamtling lo kan ti lengmang keimah caan zong pe kho lo cucun zeiti le zeikin dak vei khi pakhat le kan vei lem lo nain tutan kha pine a sin deuh zong si tikah nangmah rak si ko tiah khan khua nu khua pa nih ruah einak he an ka thlauh le an ka chimh le mah khan a ṭha tuk kai lawm tuk nan ka dawtnak le nan ka zawnruahmi le nan ka cawisanmi kha kai lawm tiah khan ka leh khan na le kan chungkhar in atu hi Laitlang kan phanh lio si. A ngan ngaimi hi power hi tiah ka ruahmi cu atu zong ka hei chim lengmang mi cu hi a si hlan thlakhat i an rak ka chim ah khuang cawi ding ah khuanu khuapa nih kan hna tla na kan lehkhan kho hlah maw tiah a lang in an rak ka chim lio hin kai kai ruat saupi ziah ti cun a power ngan cucun vei cawi ding ah kan i tlak maw tlak lo zong kha ka ruat le power ngan ngai nain ka ruah tikah kan pi ka nu le ka nu hi Senthang si khuapi mi si ka pa hi vom ko si le Senthang zong ah hin ka pu le pawl hi khuang cawi ṭhing khi an rak si le atu zong hi kai khu ding lukhu te hna zong hi kum 70 kum 80 ka pi nih a kan rohmi pawl khi si tikah ka nu hna ka hei ceihpi tikah ai a ka lawmhpi ve zei paoh kha ṭha ko la Pathi hi Pathian thluachuah si kanmah kan tawk kan phu kan tawk loin mi nih an in cawisanmi kan chuahnak Thlantlang khua hi ti an in cawisanmi hi a ṭha ko tiah kan ruah ruangah Bawipa thluachuah si tiah kan ruah ruangah khan kan vei kan ti la lung lung lawm tein kan cohlan. A power cu a ngan bak vei khi a phunphun khi a phunphun zong ka ruat cucun Zei kan ti la Laimi phung zong ah phun khuang cawi timi cu a sunglawimi si asinain an cawi dan ka phunphun um men la. Nain tutan ah pine a sin zong si cucun khuanu khuapa nih lungtling tein kan in cawi la an ti tikah hin an dihlak cung zong kai lawm le Bawipa cung zong kai lawm thluachuah a si tiah ka let khan. Aw atu hi keimah lei cun kan si khawh tawk in Thantlang khuapi zong nih an kan telpi Hakha lei zong siseh aho poah kan tel kho pi poah kan telpi ve hna selaw kan duhnak ahcun vei keimah a hmasat i ka duhnak le bang ahcun celtuar chuakmi vialte hi salut thluak te hna mu van luang te hna in zamh kho dih usil ti ka duh nain a ngan tuk lai tikah kan hohmanh nih kan vei khi a pek zong kha rawl pek le a tuaktantu le khuakhangtu ca zongah rethei tuk si ti si ruangah Vei ah ka u le siavai se le dawbak khin inn ah sia pahnih le vok pathum kan thah la le ho paoh a kan cuai kho zaangfah dang tein rak kan cuai ti zongah ka kha the hi video a zohmi kha kan so kan som chi dih hna. Kei cu ka ruat lem lo. Phung le lam phung phung hi a tlau sual la ti miphun kip nih hin an ven. Pathian kan biaknak le kan phung le kan lam kha tattat si ko tiah ka ruah. Cu ruang cun kan thlau lonak ding ah khan kan ruahnak tu kha kha khatin a ṭhalo ti loin vai vai lai phung cu a ṭhalo ti loin kan phung le kan lam hi kan zulh ding a si ti kha a ṭha kei ka ruahnak ah cun cun ka ruah le zeihmanh khi kan biaknak he cun ai khi ai pehtlai ka ruat lem lo.